Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Hnub no yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg tseem tsis tau txais tus Tswv Yexus los ua koj tus Cawmseej kav koj lub siab, kuv thov caw koj hnub no los cuag tus Tswv Yexus. Peb txoj kev ntseeg Vajtswv tsis yog ntseeg muaj caij muaj nyoog, tsis yog ntseeg ib ntus xwb, tab sis peb yuav ntseeg kom txog hnub kawg. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus, Yauhas tshooj 8 nqe 32 hais li no hais tias, nej yuav paub qhov tseeb thiab qhov tseeb ntawd yuav tso nej dim. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 16 hais li no hais tias, tus Tswv Yexus yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm tus Tswv Yexus mus xwb thiaj tau. Yeej muaj tseeb tiag li Vajtswv txoj lus qhia. Peb twb los paub txog qhov tseeb ntawm Vajtswv, peb thiaj li txiav txim siab los ntseeg tus Tswv Yexus Khetos, los nrog nws taug ib txoj kev, thiab los ris nws tus ntoo khaub lig nrog nws mus. Peb yuav tsis thim rov qab, peb yuav thawb mus tom ntej nrog txoj kev ntseeg. Tsis txhob cia yam peb pom ntawm peb lub qhov muag, yam peb hnov ntawm lub pob ntseg, thiab peb lub siab los yeej peb txoj kev ntseeg Vajtswv. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Mathais tshooj 7 nqe 13 thiab 14, hais txog kom peb yuav tau mus rau ntawm lub qhov rooj nqaim thiab taug txoj kev me uas tsis muaj neeg coob mus, qhov ntawd yuav coj peb mus rau txoj sia nyob mus ib txhis, thiab hais txog txoj kev dav thiab lub qhov rooj loj uas muaj neeg coob taug, qhov ntawd yuav coj peb mus rau ntuj tawg. Txoj kev me thiab lub qhov rooj nqaim yog tus Tswv Yexus Khetos. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 17 hais li no hais tias, tiam sis tus uas siab ntev mus txog hnub kawg tus ntawd yuav dim. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Philippines tshooj 3 nqe 13 txog 14 hais li no hais tias, tsis txhob ntsia rau tom qab, cia li khiav ncaj nraim mus rau tus ciam tom kawg, kom tau nqi zog uas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas Vajtswv npaj tseg rau cov uas ntseeg tus Tswv Yexus Khetos. Yeej muaj tseeb tiag li Vajtswv txoj lus qhia, cia peb rau siab rau txoj kev ntseeg Vajtswv, tsis txhob qaug zog, tsis txhob ua cov dej ua sov ntev ntau. Muab tus Tswv Yexus lub npe sau rau hauv peb lub siab, ua Vajtswv ib tug tim khawv tseeb. Txawm hais tias peb mus pe hawm Vajtswv ib leeg, ntau zaug tsis muaj leej twg nrog peb mus ua Vajtswv tes dej num, tsis muaj leej twg nrog peb kawm Vajtswv txoj lus, thiab tsis muaj leej twg nrog peb thov Vajtswv ua ke. Txawm li ntawd los Vajtswv yeej txhawb peb lub zog, Vajtswv yeej nrog nraim peb txhua lub caij nyoog. Txoj kev ntseeg Vajtswv peb yuav yuam tsis tau lwm tus, thiab peb yuav ntseeg txhawm tsis tau rau lwm tus. Koj ne, koj puas yog ib tug uas twb los rau ntawm qhov chaw los yog lub qhov rooj nqaim thiab taug txoj kev me lawm? Yog hais tias hnub no koj tseem tsis tau yog, kuv thov caw koj los rau ntawm lub qhov rooj nqaim thiab taug txoj kev me uas yuav coj tau koj mus rau txoj sia nyob mus ib txhis ntawm Vajtswv lub teb chaws. Thov Vajtswv pub rau koj kom koj hnov nws txoj kev hlub pub rau koj hnub no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj tsev neeg.